Самбуу Айгерел Родионович дээр. Мен ноябрь 5-те 87 чылда төрүттүнген мен. Алды класс мен. Сен бичии эвии ажылга көдүргенде чүге кылыр сен? Кандыг хамаарылгазың бар? Эвии хамаарылгаң бар? Эвии ажылга. Сен эвии көрген сен, кым, төрелдериң бар бе? Ол эвии ажыл кылып турар төрелиң бар бе? Бар. Кым? Чугаала. Хостуг чугаала чи. Самбуу Виктор Чембилович. Ол кым? Сеңээ кым? Мээң акым. Ийе, ана чугаалаарым. Мээң акым чыл иви ажыл-агыйында ажылдап турар. Сен база ол-биле чораан сен бе? Мен база чораан мен. Кажан? Чайын. Эрткен чылдың бе? Эрткен чылын. Ооң мурнунда чораан сен бе? Ооң мурнунда база чораан мен, ийе. Чүнү кылып турган сен? Мен аңаа суглаар, ыяш чарар, мал бөлер. Ону-ла. Чүге аксавайн тур? Ол